Welcome to today Fresh Manna. Wetin you want make I do for you? Mark 10:46 to 51. Dem come go Jericho. As Jesus and im disciple with plenty people dey comot for there, Bartimaeus, wey be Timaeus pikin, one beggar wey im blind, sit down for road dey beg. When he hear say Jesus, wey im come from Nazareth, dey pass, im come begin dey shout, "Jesus Christ, David pikin, make you sorry for me o." Many people come tell am, dey shout for am make im quiet, but he come dey shout more and more, say, "David pikin, sorry for me o." Jesus come stop, come say make una call am come. So dem come tell the blind man say, "Make you happy o, get up, because Jesus dey call you." Bartimaeus throway im cloth wey he take cover im body, come jump, come go meet Jesus. Then Jesus come ask am, "Wetin you want make I do for you?" The blind man answer, "Teacher, make my eye open o, make I for see again." Wetin you want make I do for you? Just imagine person ask you this kind open-ended question, no limit at all. That na exactly wetin the Lord dey always dey ask us. All of us get things wey we dey desire, but sometimes these desires no dey come true. Everybody wan make person do something for am. For Bible, plenty people dey ask God make him do something for them, same as we too today and every other day. When we pray about anything, we get to talk am straight, make we no dey vague, because na wetin we ask the Lord for, na him we dey receive. Jesus don tell us for John 14:13 to 14 say, whatever we ask for him name, him go do am. But when he ask, "So wetin you want make I do for you?" E mean say he want make we dey specific for our prayer and dey particular for our asking. Wetin you want make I do for you? When James and John, the sons of Zebedee, come ask Jesus make dem sit down for him right hand and left hand side for the kingdom, Jesus reply with the same question. E dey ask for honor, but Jesus warn dem say no, make dem no, wetin dem no understand and the kind of suffering wey go come with the request that they ask for so. We too fit ask Jesus anything, but make we dey sure say na wetin we really need, not just wetin we like. Jesus sabi say Bartimaeus blind, but he still ask am wetin he want because he wan make him know wetin he do for am. Jesus already know wetin Bartimaeus need, but he still make the question or the request come from him own mouth by faith and with confidence. Question na request for answer, and question like that deserve direct and specific answer. One of the principles of prayer wey Bible teach na for Matthew 7:7 to 11, wey talk say make you ask, seek and knock. Na so we go take receive from God. True, the Lord know our need before we talk am. But if we no open our mouth, ask and wait in faith to receive, how we go fit prove say na our faith na him bring the answer? When Jesus ask, "Wetin you want make I do for you?" He dey expect you to talk am plain, exact, not long story. Direct question deserve direct answer. But before person fit ask Jesus anything, before we fit ask the Father make him do something for us, we must first belong to am. That is, we must first be as branch wey connect to the vine, as John 14:13 to 14 talk. When person tell us to ask me anything, e mean say we don give them permission, power of attorney to talk, to ask, and to expect results. And e dey bring glory to God to answer our prayers, to save us, bless us, heal us, lift us up, favor us for every area, both for body, soul, and spirit. But God no go just do these things if we no ask in faith, as him tell us for Hebrew 11:6. 1 John 3:22 come talk say, whatever we ask, we go receive from am because we keep him commandment. That one show say obedience dey connect directly with answered prayers. And because we know say God dey hear us, as 1 John 5:15 talk, that one suppose give us confidence to ask anything, but we must believe say him go do am. Nothing too big or too small for God to handle o, if na prayer wey align with him word and him will. Our trust for prayer, therefore, dey rest for our relationship with the Father. So whatever you want to do, make you ask the Lord in faith and make sure say e dey aligned what he want make him do for you. When you come think of this reflection question, how you go personally answer this question today? Your prayer points dem, dem dey specific and aligned with God will, or dem just dey general and vague? You get any desire for your heart wey you never carry go before God? Why you never put am for prayer? Make your prayer come be, "Heavenly Father, thank you say you invite me make I ask boldly and specifically. Help me to align my desire with your will and pray with faith o, wey no go shake. I bring my needs before you today, knowing say nothing too big or too small for you. In Jesus' name, na I take pray. Amen." We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word, or sow a financial seed to the ministry to help us continue to do the work to reach more people for Christ. You fit follow us na Fresh Manna channels dem. Telegram na Fresh M Devo, WhatsApp na Fresh Manna channel, or blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for teamwomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.